Allah Efendi Hazretlerinin ifade ettiği gibi cürm hatalar yine bayram o bayram ola. Şimdi Ramazan geldi geçti ve Ramazan Allah'ın izniyle o günahlarımızı eğer orucumuzu tutabildiysek, Allah rızası için ibadetlerimizi yapabilmişsek o günahlarımızı sildi süpürdü temizledi Allah'ın izniyle. Tertemiz bir şekilde bayrama çıktık. İşte Allah Mevla bizi affede, bayram o bayram ola, cürmü hatalar gide, bayram o bayram ola diyerek sözlerimi toparlıyorum. Rabbim cümlemizden razı ve memnun olsun. Cümlemizi inşallah daha nice bayramlarda buluşabilmeyi hepimize nasip-i müyesser eylesin. Kıymetli cemaatim, şunu tekrarlıyorum. Cemaatimiz yoktu, ilk başta söyledim ama bayram ilmihalimizde sakın bayramı tek başımıza geçirmeye kalkmayalım. Büyüklerimizi, onların bizim bir sözümüze nasılsın demeye ihtiyaçları olduğunu, şu bayram gününde daha fazla ihtiyaç duyduklarını aklımızdan asla çıkarmayalım. Başta büyüklerimizin gönüllerini alalım. Onları imkanımız varsa mutlaka ziyaret edelim, ellerini öpelim. Akrabalarımızı, büyüklerimizi, komşularımızı unutmayalım. Çocukları sevindirelim, küçükleri sevindirelim. Bayram küçüğüyle, büyüğüyle hep beraber yaşandığı zaman bayramdır. Rabbim inşallah cümlemizi en güzel şekilde idrak etmeyi nasip eylesin. Şimdi ben kısaca hemen hızlı bir şekilde bayram namazı tarifini yapacağım. Ondan sonra namazımıza geçeceğiz. Hutbemizi vereceğiz. Ardından ve inşallah şurada musafaha edip beraberce bir bayramlaşıp inşallah evlerimize gideceğiz. Cuma namazı farz olan kimselere bayram namazında namazlarını kılmak vaciptir. Bayram namazı 2 rekattır kıymetli cemaatimiz. Cemaatle kılınır. Ezan okumak, ikamet getirmek yoktur. Diğer namazlardan farklı olarak bayram namazlarının 1. rekatında 3, 2. rekatında da 3 kere olmak üzere fazladan 6 tekbir alınır. Bunlara zevaid tekbirleri denir. Şöyledir, alınışı şöyledir. Cemaat düzgün sıralar halinde imamın arkasına yer alır ve niyet ettim Allah rızası için Ramazan bayram namazını kılmaya uydum, hazır olan imama der diye niyet eder. İmam Allahu Ekber deyip ellerini yukarı kaldırınca cemaat de Allahu Ekber diyerek ellerini yukarı kaldırıp göbek altına bağlar. Hem imam hem de cemaat gizlice Sübhaneke'yi okurlar. Bundan sonra 3 kere tekbir alınır. Tekbirlerin alınışı da şöyledir. 1. tekbir, imam yüksek sesle, cemaat de onun peşinden gizlice Allahu Ekber diyerek iftitah tekbirinde olduğu gibi ellerini yukarıya kaldırıp sonra aşağıya salıverirler. Kısa bir süre durulur. 2. tekbir, 2. defa Allahu Ekber denilerek eller yukarıya kaldırılır. Yine aşağı salıverilir. Ve sonra 3. tekbir yine Allahu Ekber denilerek eller yukarıya kaldırılır. Tekrar aşağıya salıverilir. Pardon, bu 3. tekbirden sonra salıverilmeden eller bağlanır. Çünkü bundan sonra imam gizlice Eûzü Besmele'yi okuduktan sonra Fatiha'yı açıktan Fatiha'yı ve bir sure, Zamm-ı Sure'yi okur. Rükû secdeler yapılır. 2. rekata kalkılır. İmam Fatiha ve Zamm-ı Sure'yi hemen okur. Daha sonra da 1. rekatta olduğu gibi 3 defa bu Zamm-ı Sure'den sonra bu sefer 3 kere aynı şekilde tekbir alınır.
Üçüncü tekbirden sonra eller bağlanmadan dördüncü tekbir ile rükûa indirir. Rükû secdeler yapılır ve namazımız böylece tamamlanmış olur. Daha sonra da hutbemizi vermek üzere hutbeye çıkacağız. Kıymetli cemaatimiz, Rabbim inşallah şimdiden kabul buyursun. Bayramımız bayram olsun. Memleketimiz hakkında, alem İslam hakkında hayırlara vesile olsun. En sonunda duamızı da yapacağız inşallah. El Fatiha. Üzerinize ve üzerimize vacip olan Ramazan bayramı namazına